Khulumkha, ang Changti Jamatia, Mumbai ni. Tini train mankha Tripura o phaiyani bagwi. Belai no aswk kheno khusi joto no. Belai no, belai kwdwk lockdown no phasokjak, masaya manung ya wnglaiwi chwng phailai maya wnglai tongwi tini already train makha, hani bagwi belai no khusi. Hinkhe tei chwng hambai ma rwo, ang hambai ma rwo chini Nebar Kumar sir no. Tamo hwnmale chwng 30-40 jona pass maya wnglaiwi tongkha, chini upai kwrwikha phaiyani. Ma phaiya thok chwng ya o, chini sir chwngno help khaiwi chubamani bagwi belai belai no hambai tei Tripura sarkar no bo hambai. Chwng e-pass maya wng tongmani bagwi bono chini sir Mebar Kumar help khaikha, hinkhe boni bagwi nirok kwma saga muchuk kisa sabai di. Khulumkha sir, belai belai kheno hambai tei ang swkang puila sarwi kaham sir no janogo. Chwng omo hai khe belai no bipod kwlai tongmani jorao tini sir omo hai khe chubamani bisingtwi chwng belai kheno tini ta sachinai yok sama ma omo hai kwlai khe tini sir chubamani bisingtwi chwng tini e-pass manwi hakhe chwng tini tabuk train o kalaijak ta phailai tongo oro maharok bisingo. First bono sana muchugo ang sir Mebar Kumar no. Chwng tabuk Mumbai ni Tripura go phai tongo, hinkhe chwng je e-pass, e-pass bo chini bumung list phailiya wngwi e-pass maya.